तो तुलुरा मंगथां हाला नोमिनेशन के फाइल होला ले अला तुम गाड़ी पिलु चौक आरोरी सिगन नहीं मते अभी लखुर गांग दाइफों तिन कok मला अपना सो जो इनिस ला नोना के देई तला तुलुरा मंगथां हेदी ला सीएम ला के मन हो लगे कार बियांग लोंग अपन के चेन्नई के दी कोई अपन चेन्नई मते खां खाता चिदे के बागन चिदे के kopi koson men lode sata me arrest derlo tame ni tum ladak difu along non alang di pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum han tame tum arjulo kopi putak sik arrest mala tum alang ni tum ta nang phan thek lapen a case number ko anno ko pulo putali tum arjulo stala ta nang phan the lapen akono ni tum dsp phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum a number hai ke long po pulon ke ihin arjunon puta nang phan the aputa nang phan the lasenon difusi pon bom lasi plada kalam ana bangke nili tum man se long jisa ta melake abinonget ke lake tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders atau phala posonsi mane ason case ke pa bom je tum jongda na hello si plada kalam ke mo nili tum nang tum hanang tantu po